Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge a mo chraí, agus má tá tú ní anseo díodit agus fáilte. Bé mé ag glóirt as Gaeilge san níos seo ach ná bíagí burtha tá fáthaidial as béarla tá fáthaidial as Gaeilge ar fáil do mo chud patronaí ar Patreon chuirtí mé nasc sa chur síos. Tá buntáistí eile ag buint le bheith i do Patreon mar sin arcair. Inniu bé mé ag míniu an Jeffer idir bíonn agus tá. Hartfa mío hin run mé tránna gceist faoi tá agus bíonn. Agus bhí mé ag géirí tránna gceist a dhéanamh ar dús roimh ísean a dhéanamh ag míniu an Jeffid. Mar tá is go nach glán tosa thuirí sibh ilig tá snúp ag ligan gláma. An gluineann sibh é sin? Tá agus bíonn. Cé Jeffer? Well, cúpla seart nó hin, rinn mo chara déin ó Learn-Irish, bhí seán faoi Hiberno-English. Agus as Hiberno-English, bíimiid, sin sampla, bíimiid ag rá bí as béarla. Bíam hain, ma hailech, ma harja agus daoine ar fud na haireann ag rá mar hampla, I be so upset when that happens. She bees in the shop every day. Or in Achana Ariha, she does be in the shop every day. Ma countersa, bíon daoine ag rá she bees. Agus tá gum nach bhfuil cum amhaith ar sin as béarla ach seo Hiberno-English. We be going out every weekend. Tá muid ag éirí rá nach bhfuil muid ag dul amach anois, ach go míimiid ag dul amach go minic ná ag an Jerry Shartnia. Agus sin an Jeffer. Tuairtí mé sampla eile díobh. Tá sé fuair inniu. Agus tá sé ag géirí níos fuaire anois. Foiéadú. Bíonn sé fuair I rí an ghéimhrí. Bíonn sé fuair I rí an ghéimhrí. Ná as Hiberno-English, it bees cold during the winter. It does be cold during the winter. Tá sé fuair inniu? It is cold today, ach bíonn sé fuair I rí an ghéimhrí, it bees cold during the winter. Tá mé ag obair faoi láthair. Tá mé ag obair faoi láthair. Bíam ag obair ach an lá. Bíam ag obair ach an lá. Tá mé ag obair faoi láthair. I am working. Currently. Bíam ag obair ach an lá. I be working every day. I work every day. Higlaat ibriam ach an lá a rá fásta ach clunhí tú an structúr seo go mion minic. Léidir tá agam díobh ná nuair a úsáideann sibh fácail mar seo ach an lá go minic uaireanta I gcónaí nuair a úsáidtear na fácail seo úsáidtear bíonn. Achan ná gach lá. Achan sin an fácail úsáidtear ag ganúint olú. Gach sin an caideán. Nuair a ecann tú mar hampla ar an luan seachas dé luan, cílíonn ar an luan on Mondays ná Monday. Ach dé luan sin Monday áirithe beidir dé luan seo, dé luan seo cáte, dé luan seo thugan. Mar hampla bíonn si ag obair ar an aonne. Bíonn si ag obair ar an aonne. She bees working on Fridays. She works on Fridays. Janhimid a Tráth na gceist. Níró Tráth na gceist ógan le tamalt mar sin janhimid ceann anois. Cé mar a deirtear we go to the cinema often. Támuid ag dul go dtí an fictiúrán go minic ná bíimiid ag dul go dtí an fictiúrán go minic. Bíimiid ag dul go dtí an fictiúrán go minic. Ifir a dá, cé mar a deirtear he sings in the shower. A. Bíonn sé ag ceol sa chiolca dán nó B. Tá sé ag ceol sa chiolca dán. A. Bíonn sé ag ceol sa chiolca dán. Ifir a trí, cé mar a deirtear she's sad because it's raining. A. Tá brón orthaí mar tá sé chur farthainne nó B. Bíonn brón orthaí mar bíonn sé ag chur farthainne. A. Tá brón orthaí mar tá sé ag chur farthainne. Tá sé chur farthainne anois. Every start is weak. A.
Tá gach tús lag, nó B. Bíonn na gach tús lag. B. Bíonn gach tús lag. Is seanachal é seo. They're buzzing with the news. A. Bíonn siad ar bís ag an scéal, nó B. Tá siad ar bís ag an scéal. Tá siad ar bís ag an scéal. The shop isn't open on Wednesdays. A. Níl an siopa fáscailte ar an chéadaoin, nó B. Ní bhíonn an siopa fáscailte ar an chéadaoin. B. Ní bhíonn an siopa fáscailte ar an chéadaoin. Tá cluiche peilghéalach ar siúl inniu. Bíonn cluiche peilghéalach ar siúl inniu. A. Tá cluiche peilghéalach ar siúl inniu. There should be no second I in siúl. An cceist dearnach. She feels relieved after work. Tá faoisiú uirthi inné na Hibre, nó bíonn faoisiú uirthi inné na Hibre. B. Bíonn faoisiú uirthi inné na Hibre. Sin é a chairde mai sibh ar bhain sibh sult as trán na gceist inse gidú is na Tráthna. An mian. An mian. Mar dearm é seo ní higann daoine go minic. So an mian mar gheall go bhfuil orú ar bíonn. Ná deannig I dearmid ar orú, tá cuma dhéifriúil air le thorú. An mian an siopa gríthach ag an deireadh seartne. An mian an siopa gríthach ag an deireadh seartne. Go dé an freagra. Bíonn nó ní bhíonn. Bíonn ní bhíonn. An bhfuil ocras ort. An bhfuil ocras ort. Freagra, tá nó níl. Tá níl. Danimid piece of clarty inis. Cé mar deirtear do you get up early? A. An bhfuil tú ag iarraidh go luath nó go mbeadh. B. An mbíonn tú ag iarraidh go luath nó go mbeadh. B. An mbíonn tú ag iarraidh go luath nó go mbeadh. You could also say an éiríonn tú go luath nó go mbeadh. Is he eating his dinner? A. An bhfuil sé ag oíche a dhinnéir? nó B. An mbíonn sé ag oíche a dhinnéir. A. An bhfuil sé ag oíche a dhinnéir. Agus sin é a chairde, tásúla go gur bhain sibh sult a sin tásúla go gur sé úsáide. Tá an chrainn ag dul ina lí inis, mar sin is dótha go bhfuil sé I bhfad níos dúrtha ná an ar a thosaí mé tá brónarm. Ach bíonn an chrainn ag dul ina lí níos lutha na léitheanta seo. Má bhain tú sult as an níos an seo, tuair is maithlam dú feag Tráth. Inis dú an rú tú ag strachailt le seo, má sé níos sáilgeire inis, ná ar thuig tú cheana. Subscribe and turn on your notifications, mar sin ní chailtí tú fí sean ar bí eile. Gur míle mai ag mo chud patroní, má tá sim agad a bheith I dá patron, tá an nasc sa chur síos, tá cúpla bontáiste ag buint leis, mar sin arcéir. Ach sin é, slán go fóil agus tíofaí mé sa chéadí sean eile sibh. Tá mé ag obair